Sa pakambula ti ko weekend na naturangan na marama dorbo na ngunelewa ay namatagal ni sigan tinday. Nimbula may papalangi. Nimbula binaka kemo ni may Europe. Wiliki na sa Mani, wiliki na wa Italy o Romania. Kaya ko tiko na wano lewo ko Englandi. Siya ko welesi. Siya ko Scotland. May Northern. Sa pakambula ti ko yani. Malo ang bula ni bula binaka. Nuita ka ni makaresese ti ko yani. Maka nakarestala. E na Facebook ni Souls to Jesus, sa na Facebook ni My Television. Kau kila, erota lang nga ninda pagkarongo, e na katalumana, e na Radio Fiji 1. Malta ni ortuti ko na radiofiji.com. Kaya mali, erota lang nga ninda rongo ta, e na sige binangan ni ko. O wakang bulat ko weekend na sa ato ko yung sala. Narabat ko na Queens Road, sa na Kings Road. Weekend na suba na usoriti ko. Kanda pasin dia, weekend na kanda nreba. Weekend ni buli, vivono ni vivo don taki. Wali bibeso. Se weekend na may station nyo isa. Nimbula binaka, kaya ni matay balu, dalay ng buwa, kaya may wayabi, matangan gila kaya may dalay ng maka, i koroway, and sige binangan ko usapa kang bulat ko yani. Kaya may watureku ka, nimbula binaka. Aun ita ka ni dadaw na namagiti ko may, and lima na kaloko na may matakabakong ko. Aun sa kaoti, raw ni ko saraba na television, raw ni ko saraba, and na Facebook ni My TV. Raw ni ko sarama talaga, and na Facebook ni Souls to Jesus. Gaya raw talaga ni ko rongoda. And na Radio Fiji 1, do mo ibiti, katalaumana. Oh, hallelujah. Nakilang bimbi na mo sa nikalo, may kamura kibikenda. Kabikenda ni Moltambo. Ura nung gutamate, rarusa, seramate, and nalevay ka. Nalevo ni levay ka, ito ibiti ni kwa, and nangan naman mo sa nikalo. Kung na, sabi, kinda bagito ka ni bikenda, kenda nana makimay, nasabi na ni kwa, menda rongoda, na mo sa nikalo. Sinunguli dabi bikenda, na soti ni biti ni tiko na be dala na may na golan watalaki na be nuku may senay weekend na tiko na boda Israeli batakile padoni nimbula binaka weekend na ubisa sa sotia bigarap tiko may Sudan sa nabibun watale soke mani bigarap tiko na usini dabuta au sa tor tiko na ngono binango mi wa mbula tiko ni weekend bakito ni weekend muni ena sewe na ngani kwa nakalo ena ngona ni ndabwa se nakalo ena ngona ni sanga the God that we serve in time of lack. Kawa tarati ko mai, si ko na leso na pa ko kinakena wa setolu. Ena tikina tiniga bitu tiniga walu tiniga diwa. Kati ko bikan na Moltambo, ike sa sanga ni serra kana lolo, sa sanga ni buwa na waini. Ke sa ayali na buwa ni wa olibe. Ka sa sanga ni tumbura na kakana na biwere. Ke sa mundu kitani na bay ni kel ni sipi. Ka sa sanga na pulmakau ena nona loma ni bay. Au na gaire kita ki choba nga, kau na maru taki ko ya na kalau, na nungu ibang bula. Sabu ni nungu kauko ko choba na nungu turanga. Ena takama na evangu me baka na nona na mekila. Ia, ena kautia utalenga ko koya. Me ulako boli ena nungu mitiki na fevere. Hallelujah. Nangono lolo biraki na nakalunga ibila beti mo fevere. Nangono mulumulu mukina kako pola au sange kokoa. Nangono sa sanga ni rawata kina au sange rawata saraba binaka. Kana ngase ko isea. Era mulumulu muka wadanga na torbo mbale sarana tamatambula. Kuri sawara ki choba. Era wako ko tikitale. Era thambi dake me bakara tamana bakai keli. Era didi ka sanga ni wala. Era lago tu ka sanga ni mulumulu mai. Bale tadawa na kaloe tutakanga na bosa. Turanga kini marama. Ke baka ko binakata na kalongo na ngauna ni ndende. Se na kalongo na ngauna ni lenga. Na kalongo na ngauna ni sanga. Hallelujah. The God that we serve in the time of lack or in the time of nothing. Doon na ka mo kilango na nabosa. Nangauna ni sanga na kanga mo kila na nabosa. Sanga ni ATM card, sanga ni labot ko ng bawsi. Nangauna ni sanga, nangauna ni lenga, mo kila na nabosa. Kanira rawa ibiti ni ko ando na kanda enda bude sa tagango na biye kila na bosa ni kalo. E hado tu na levay ka, lebo tu na garabi teboro, lebo tu na garabi kalo makawa, lebo tu na bi ngole aki. Waka sangangara na bilo kake enda tabutu enda tao enda kauta leso enda thawiriti ko me baka sona tamata era serikla era lago me be era lago tsuki be era satu be malaba sanga na bosa nikalo e kabi kena volta mo fine gine bangu nge rara magine no kusala ni sanga na bosa nikalo ronga kabi kena volta asa buto nge ilala na bosa nikalo nge baka tawan ni bura sa kebe bale biwe kani nda barong tu ni kwa sarui kambimbi na mo seni kalo mokila wilika rongoda bulida baganana nukina ngai bulataka haleluya ona katale na mo seni kalo mo bulida
mo wilika, mo rongoda, ngai wakana numa, ngai bulataka. Lima na ka, mo rauni dhakaba, me rauni deikina. Ke baka isanga, ona dhiri tunga baka dona vuni niu, ena loma niwa soasa. Ko baka muria tunga na dhangi, ko ngai baka muria tuna kui. Ike rongai vida la tingona, sa anduna tamani dhawirile wena lomiko. Kana kui mola ko gini maui, ngai kana dhangi mola ko gini sari matau. Ngai baka samantaka na bula beile dhaki, ni sanga na bosa nikalo. Lebu tu na vile dhaki viti ni kuwa, na vi korro baka viti, o sa, baka bula tu vika, na vi korro baka viti, vika de voloni dhaka. Ni sanga na bosa nikalo, duanga na rongo kina, duanga na rongo, o dhidi kina. O baka samantaka, ena duanga ngono viterabe, ondo vunu utaka baka lebu. Na dhidi na tamata kina buli kula, kaya do mainandi duanga ngona. Dhidi na tamata dhaka, tamata baka itutu, tamata vuli, era dhidi kina. Haleluya. Basi kama indo na wai kata-kata mai sabeto. Ese kata-kata tunga na wai a. Vidi na tamate wai sabeto. Soira taki. Soira lango mai lau. Soira lango mai lau mai viti. E taki na wai ngombe kau. Na lebu ni ledha i ka. Ni bosa ni kalau. Kau tamai na donga. Kina paka Italia ni mula. Ni senga na bosa ni kalau. Ronga da kani. Ni senga na bosa ni kalau. Sa andua na mula pei ledha aki. Enda de tiko kina. Na numa tiko na. Vura-vurongo ya ambulinga na bosa ni kalau. Kalala tu. Embutotu, ngai posa na kalu. Ngai yabala, na yalo ni kalu nandel ni wai. Yalo tambu yabala nandel ni wai. Posa ni kalu siko o Jesu Kristo. And on the presence na kalu lebugo, rong ngai dhaka. Hallelujah. Ko da tukuniti ko na 3 in 1, sa na Trinity of God. Duanga na kalu, na nona dhaka. Hallelujah. Ngai matalia se serakamai, ena bingau ni sala duin so. Kasari bimbing ona kina pewe kani seminani kwa mendaru kilati kuna bosa nikalu ke baka sanga kita ru baka rami tu kina tukuni kina italno makawa tukuni uwe chuku kina ko beke kanji chuku kina ko chili kina bunindawa o sa o istam dina nambula ni batu ya pewe kani seminani kwa ni tuko na bosa nikalu etuko ndo mu reference point dona bono mo rabi kina ni be so na tamata kani volta mo malai na do mira sara kena sena ye na bosa ndonda kalu na bosa yange bola itu baka matata weekend teka mo may bola bibing sa adongo kina bola to sobat kina ngona sa adongo na kina babalangi sa ambiu sara kina iPad sa ambiu sara kina computer sa ambiu sara kina no telefoni sa segani do na ulumbale biwe kande sigbi na kanikwa berta daba na nonda kalowe na ngona ni senga ena rawa lenga ni ko na reida na kaya adongo bi apakuki bala taniti ko na boseniko eu ke baka ulako ndoro manua sindo na kabiao sanga ni labo sindo na kabiao ke sindo na kaukota e tiko ngana bosa nikalo na tiko ngana bosa nikalo malta bosa nikalo e mbuli mai na sanga na bosa nikalo e siningan reba ko kwa endo na raw material me bakata kana bi manufacturer company era tu bura via se bura era manufacture o ira malta ni sa tiko na raw material haleluya ia na kalo na nona raw material nga siko na bosa mai na nona bosa ngai mbuli kina na manu buli kina na kau na vuni kau na seni kau mai na nona bosa buliki na uli banua kena banua na mbarabi na nuku na lasi na nakau na amoto kena punga haleluya ana buna sari bibi kina biwe kani simi na niko rongoda tiko na katala umana niko rongoda tiko na campus niko rongoda tiko na daily campus ala kene mbali me buki kendaru mai na sese me buki kendaru mai na themba mai na yafe me buki kendaru mai na yali me buki kendaru mai na sengani kila ndo na ka membaleta na bosa nikalo kasari bimbing ona kina bewa kani siwina ni kwa wilika na bosa nikalo do baka mata utaka bi ko mo wilika na bosa nikalo baka mata utaka morongoda haleluya baka mata utaka morongoda and a New Methodist Christian Fellowship and do na ka imbita bi keto na kalo si ko sara na flood the social media with the word of God lebu na kasa sine social media signi kwa ya na ka imbi ko na sokolotu ke na reda na page ni sokolotu na lebu nga ngona na lagu tunga na bosa nikalo o koe nramataki, o koe meketaki, o koe tukunyalotaki, koe bakatabulidi, o koe profisevitaki, ki koe evunotaki. Boleta daba. Non da rumbula, na raw material ni mbula ni koa. Haleluya. Kabi kene voltamu, ni bola Paula bira kaya feso. Kila, na ia rangi, wakan domo mbula ndondua, karere wakan tebor, siko na bosa nikalu. Boleta ya, na isele wau, ni alotamu. Mai be ira kede, na ia rangi nikalu. Era defenda kiko todoko, era marroiko. Na ibaba marrene bamu nandina sena beleti marrena tolomu kina no muisulu na breastplate sena body armor marrena na saremu
Na isala, maro na nambula, na ulumu. Sa sambay, maro na tolo mo todoko. Menanga sa winti kedanga ni teworo. Hemeni. Kina masu-masu, maro na bulong-longo kina. E maro na mumbula. Haleluya. Kay kabi kina maltambo. Ia, na bosa ni kalau, say seluau ni alotambo. Kaya balik ko biya, warusana, daga-daga ni teworo. Kaya biya, warusana, daga-daga ni buto-buto. Seluau. Sega ni beleti. Sega ni sala, ubibir kina. Sega ni sasambay. Sega ni baba. Na bosa ni kalau, indo na ka, kono musuka kina. Na sauvindi kede nga. Se bokoda kina. Na yame kede nga. Se na inaki dha kede nga. Kono musuka. Kumo katawa yang ataka. Ena siga minangani kwa. Sari ka mimi. Au kaetiko. Na kalau. Ena ngauna nisya. My God. In times of my lack. Ang mula nung tarong bulan siga minangani kwa. Nada babaro mo tugina. Ora utega muna siga ni kwa. Ngayon na numatiko. Siya mani pagkadama na ka samay yado. Pagkadama na ka ko samay druma. Pagkadama na ka sa tugo ni matam. Haleluya. Pagkarongo taga bicho na numusala kede nga. Ena kay pagkadundun tako kwa. Nanong may lawa ako. Soba na ni mamikalu. Pinakawali mo na sige binani kwa. Sa matalaw di ka mamirongo at tugo na namunibosa. Bal na ni mamibinaka sa tunga. Ena namunibosa. Pinakawali mo na namunibosa. Edi na ginabay kay mami. Raramakin ni mamisala. Rauti kay mami mga binaka na namunibosa. Migi mami thuru makina sige na inday kina itabi kina bingarabi. Do kairo ko minga kina damuni Jisu na iwamu.